Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 maˬ, ka naˉ ehˉ 1 te leh, 1 te leh 2 ceh le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ to lehˬ, teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve taˇ tuˬ, yawˇ htaꞈ tsuhˇ aꞈ piˇ-oˆ. Chi lehˬ, nawˬ hui te kuiˬ ve oˉ k'oˍ peu ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai. G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve nyi ma cawˇ jaˇ ve leh, biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui suhˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la leh yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na tuˬ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ hk'aw g'a ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Daꞈ kehˬ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'aw yuˬ laˇ leh, yaꞈ nyi nawˬ ve awˬ nyi awˬ suhˉ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi ve teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la, nawˬ geh lawˬ hkawˉ tuˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpoˆ chehˇ taˍ peuˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ piˇ laˇ ve awˬ bon chi htaꞈ ngaˬ hui g'a ve pa taw, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui chi taw taw g'a htawˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te ve dawˇ ve k'oˆ ve yaw ve k'ai ve, nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca g'aꞈ te chehˇ ve yoˬ. Ha k'aˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ taˍ ve hk'e, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ tawˇ yaw laˇ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ha k'aˉ leh gaˬ la tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve, tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw leh Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ g'a. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'aw taˍ ve Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 ka naˉ ehˉ 1 nyi htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ na lo Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ yaꞈ la ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon te laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon piˇ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon chi taw taw te laˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi taw taw nyi haꞈ shaˉ leh ga laˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, ngaˬ hui ve awˬ to chi teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve tuˉ taˇ tuˬ hpehꞈ leh G'uiˬsha tuˉ taˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve tuˉ taˇ tuˬ G'uiˬsha tuˉ taˇ piˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh suh ve k'oˆ ve maˇ heˆ le. Aˬ miˍ ceh leh tuˉ pehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ yoˬ. Hk'e k'o hk'e leh daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ tuˉ taˇ tuˬ hpehꞈ piˇ g'a le tehꞈ k'oˆ law, ka naˉ ehˉ 2 maˬ awˬ hk'aw k'awꞈ nyi k'ai htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui chehˇ ve cawˬ ve te ve dawˇ ve miˬguiˬ yaˇ hk'e taˇ te. Ngaˬ hui ve nyi ma dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ pa leh G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw chehˇ leh G'uiˬsha ve lawˬ hk'aw te tuˬ ve awˬ pon, Pawˇluꞈ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ cuˇ leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha aꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ piˇ law k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ le. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te taˇ k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi ve teˇ htaˇ, laiˉ kaꞈ laiˉ taw hteˇ leh, hpu taˇ taˇ ve awˬ lawn laiˉ kaꞈ laiˉ taw hteˇ leh G'uiˬsha taˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ maˇ chaweh bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e law k'o, liꞈ hpu awˬ k'aw G'uiˬsha a loˍ cawˬ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ taˇ tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha awˬ pon taˇ piˇ gaˇ ve, taˇ piˇ tuˬ ve nyi ma cawˬ tuˬ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, taˇ ve loˍ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ pon a yiˉ uiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, te gaˇ leh te ve maˇ heˆ le. Maˇ te gaˇ leh maˇ te ve maˇ heˆ. Awˬ ceuˬ chi ve awˬ hk'e leh ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ leh ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a na g'a piˇ ve yoˬ. Chi hk'e law k'o hk'e leh, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui ve hpu heuˆ gaˇ ve laˇ. Ngaˬ hui g'a gaˬ ve, ngaˬ hui hkeuꞈ a ve, mvuhˇ cha hk'aˬ hk'e taw taw chiˇ kaꞈ kanˉ hkanˍ te ve, ngaˬ hui g'a ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha chi yawˇ heuˆ gaˇ ve laˇ. G'uiˬsha chi yawˇ paw sha gaˇ ve laˇ. G'uiˬsha chi meh lawˇ hpaˆ uiˍ jaˇ ve laˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo na nyi hkawˇ tawˆ la leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo kaꞈ ca yaw tawˆ puiˉ ve yoˬ le. hpu taˇ ve awˬ lawn ca k'oˆ laˇ k'o kaꞈ, awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ca k'oˆ piˇ puiˉ ve yoˬ. A ma te G'uiˬsha haˍ g'awˇ jaˇ ve le laˇ, a ma te ngaˬ hui hpu chi hk'e ceh ceh heuˆ gaˇ ve le laˇ tehꞈ ngaˬ hui ca dawˇ la puiˉ ve le. Maˇ heˆ awˬ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ ma k'awꞈ taˇ keu piˇ kaꞈ G'uiˬsha chi teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ uiˍ taˆ e g'a ve maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ hui hpu taˇ maˇ taˇ piˇ kaꞈ G'uiˬsha chi teˇ hk'ehꞈ yawˇ ce ve maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ teˇ ceuˬ le le yawˇ awˬ hk'aw biˇ lawꞈ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha awˬ hk'aw nawˬ k'awꞈ taˇ piˇ leh uiˍ taˆ e ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw nawˬ maˇ taˇ piˇ leh yawˇ ce ve maˇ cawˬ. Hk'e law k'o G'uiˬsha chi nawˬ ngaˬ hui maˇ haꞈ taˇ tcuh gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma dawˇ law leh taˇ tcuh gaˇ ve le. G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve biˇ ve lawꞈ ve awˬ bon nawˬ ngaˬ huiˉ ma maˇ chaweh k'awꞈ naꞈ laˇ gaˇ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh ngaˬ huiˉ ma taˇ tuˬ ve lawˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, caˉ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi htaˇ, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui taˇ ve teˇ htaˇ laꞈ sha paˉ taˇ ve, laꞈ mehˍ paˉ taˇ shiˍ tcuh k'oˆ ve, chaw teˇ to ve tiˉ hpehꞈ pa taw leh maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ le. Laꞈ sha paˉ awˬ hkaˆ keu a k'o laꞈ mehˍ paˉ awˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te ve kaꞈ shiˍ ve yoˬ tehꞈ tehꞈ k'o teˇ to tiˉ hpehꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve chaw, ngaˬ hui taˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ taˇ te k'oˆ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ taˇ yuˬ k'oˆ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma taˇ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ceh taˇ piˇ leh peu eˬ ve, G'uiˬsha leh nawˬ huiˉ ma ceh teˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ piˇ tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'o hk'aˬ hk'e te le, teˇ chi pun teˇ pun keu htaˇ gaˬ laˇ k'o hk'e leh, awˬ meh maˇ bvuhꞈ le, awˬ meh maˇ keu k'oˆ leh teˇ chi pun teˇ pun keu ve awˬ lawn k'o hk'e leh ngaˬ taˇ ve chi awˬ hk'e leh, laꞈ sha paˉ taˇ k'o laꞈ mehˍ paˉ taˇ shiˍ tcuh k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh tehꞈ k'oˆ leh oˇ hk'e k'oˆ ve cawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, taˇ dawˇ yaꞈ piˇ le. Teˇ chi pun teˇ pun chi awˬ taˇ ve maˇ heˆ mehˍ laˇ, hk'awꞈ piˇ ve. Hk'e k'o hk'e leh, teˇ chi pun teˇ pun chi awˬ taˇ ve maˇ heˆ, hk'awꞈ piˇ ve. G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ ve, taˇ ve k'oˆ ve maˇ heˆ, taˇ ve k'oˆ ve chi awˬ k'awˇ pun ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Teˇ chi pun ve awˬ hk'aw teˇ pun G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ a leh awˬ leuˉ leuˉ ve k'awˇ pun ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Nawˬ G'uiˬsha htaꞈ taˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu chi ma ma mehˆ g'uˇ suhˍ behˬ heh ma meuˇ a leh shu shiˍ tuˬ ve pa awˬ leh chi hk'e oˇ hk'e te ve taˇ te tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to k'oˆ la chi pa taw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha taˇ ve k'oˆ ve law k'o hk'e leh, nawˬ leh ngaˬ huiˉ ma ceh G'uiˬsha shiˍ, nawˬ leh G'uiˬsha ceh shiˍ ve, ngaˬ leh G'uiˬsha ceh shiˍ ve, ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e taˇ ve oˇ hk'e le ve awˬ ceuˬ hpehꞈ piˇ. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, shu maˇ mawˬ kuiˬ lo mawˬ puiˉ ve G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve taˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw hk'e le te taˇ ve htaꞈ k'oˆ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na, cawˬ Kawˇrenˍhtuˆ Roˉmaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve law k'o hk'e leh, ngaˬ hui awˬ to chiˇ aꞈ chiˇ taˇ ve k'o, awˬ tehˬ k'oˆ a laˇ k'o, awˬ to leh G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ a laˇ k'o hk'e leh teˇ ceuˬ le le ponˬ ve k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ a sheˍ ve pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ a sheˍ ve pa taw, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo na nyi hkawˇ cawˬ la ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ cawˬ la ve, chi pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha taˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te taˇ htaˇ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ ngaˬ hui G'uiˬsha taˇ piˇ ve teˇ htaˇ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve chi hk'aˬ hk'e te taˇ ve le. Yonˍ ve awˬ hk'aw taˇ piˇ ve, yonˍ ve awˬ hk'aw taˇ piˇ ve k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ hk'aw dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh te tawˆ la ve k'o, choˬ paˇ awˬ paˇ nyi leh, oˇ hpaˇ kaꞈ mehˆ g'euˆ nyi law, mvuhˇ ma kaꞈ mehˆ g'euˆ ngaˬ nyi law, chi pa taw leh ngaˬ kaꞈ chiˇ maˇ keu maˇ hpehꞈ. Ngaˬ g'awˬ tawˆ la ve, teˇ chi ngaˬ yuˬ tawˆ la ve, teˇ chi baꞈ ve le liꞈ. Yaꞈ hk'aˇ choˬ paˇ awˬ paˇ shu nyi k'o, laꞈ sheh tsuhˇ k'o, nawˇ e nawˇ e teˇ k'ehˬ mawˬ leh, hk'e k'o ngaˬ kaꞈ shu k'oˆ la ve hkiˉ neˬ, chi pa taw leh nawˇ e ve k'awꞈ yuˬ tawˆ la k'oˆ leh chi hk'e te leh, choˬ paˇ awˬ paˇ nyi leh, shu a nyi leh awˬ hk'e leh, shu te ve hk'e le g'aꞈ te k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh leh G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve chaw nawˬ nyi ma awˬ hk'aw awˬ tehˬ awˬ na dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh G'uiˬsha piˇ ve chi ve htaꞈ G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve. Maˇ heˆ law k'o teˇ pawˆ teˇ yanˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, hpu taˇ maˇ taˇ leh meuˇ a k'o, a lo nawˬ G'uiˬsha awˬ bon chi taw taw g'a kaꞈ, bon lawˬ htaˇ k'o hpu taˇ kaꞈ maˇ keu mawˬ k'oˆ laˇ ve pa taw, yaꞈ taw leh nyi ma maˇ sha leh teˇ pawˆ k'o ca taˇ ve chaw maˇ taˇ gaˇ kaˇ kaꞈ g'a taˇ ve. Saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ k'oˆ maˍ laˇ ve le. Chi beuꞈ kaꞈ chehˇ a sheˍ, teꞈ chehˇ sheˍ yawˇ kaꞈ leh nawˬ hui kaꞈ shiˍ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, hpu taˇ shaw la leh, yawˇ ve hpuˉ loꞈ k'oˉ hk'aw bank nyiˇ maˬ keu a ve le, hpu htawˇ g'euˆ nyiˇ maˬ keu a ve k'o, hk'e te leh hpu htawˇ g'euˆ nyiˇ maˬ keu a ve chi awˬ hk'e leh teˇ ha ve teˇ maˬ leh teˇ hinˉ ve teˇ maˬ keu a ve ceˇ. Hk'e te leh shu hpu taˇ ca shaw la laˇ ve pa taw leh, hkaˆ tawˆ a leh nyi chehˇ k'awꞈ hk'e k'ai ve hk'e te, maˇ hkaˆ tawˆ haˉ leh k'oˆ ve, htehˇ pun k'oˉ hk'aw hk'e te hkaˆ keu leh, a chi ve teˇ maˬ yuˬ daꞈ leh hkaˆ leh oˇ keu a ve, maˇ nyi a leh yawˇ kaꞈ. Hk'e te leh meuꞈ bon lawˬ hpehˇ leh k'awꞈ hkaˆ tawˆ la leh nyi nyi ve teˇ ha ve keu a dawˇ a ve chi teˇ hinˉ ve k'ai awˬ lawn ceh k'oˆ a. Hk'e te leh teˇ ha ve awˬ chawˬ tehꞈ laˇ law ceh k'o, a heˆ le naˍ yawˇ chi, hk'e dawˇ leh oˇ hpu taˇ g'aw kuiˬ ca k'awꞈ nyi nyi kaꞈ, oˇ yawˇ ve teˇ hinˉ yawˇ tehꞈ keu a ve hk'a dehꞈ dehꞈ oˇ kaˬ lo tehꞈ ve yoˬ law ceˇ. Oˇ kaˬ lo keu a ve law ceˇ. Yawˇ lehˬ hpu taˇ taˇ ve kaꞈ teˇ ha ceh teˇ g'aˇ teˇ hinˉ keu a ve kaꞈ, a k'awꞈ k'awꞈ chi teˇ ha keu laˇ, chi teˇ hinˉ k'awꞈ hk'awꞈ k'oˆ tuˬ maˇ heˆ leh k'oˆ ve le. Saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ hk'e k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬ kaꞈ g'uiˬ a leh le, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ hk'e k'oˆ maˍ laˇ ve. Hk'e k'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui taˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui nyi ma hk'aw dawˇ cheˆ a k'o hk'aˬ hk'e dawˇ cheˆ a k'o chi hk'e hk'a taˇ le. shu htaꞈ yaꞈ k'aw leh maˇ heˆ, shu htaꞈ pa taw leh maˇ heˆ, te ve awˬ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ. Ngaˬ hui ve awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aw yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve awˬ hk'aw te tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ piˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ, tawˇ pa haˉ mehˆ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ baˬ laˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, mehˇchawˇma hpaw taˇ taˇ ve ngaˬ nyi paw sha paˍ chi ma ma yuˬ laˇ leh, hpu taˇ keu kuiˬ htaꞈ keu ve, teˇ sha g'uˇ g'uˇ k'ai ve le awˬ hkawˇ kaꞈ zuhˆ k'ai ve naˉ, yawˇ awˬ lawn k'o hk'e leh awˬ yaweh pa keu ve le. Hk'e law k'o htaˇ teˇ co e hpu taˇ taˇ kuiˬ chi awˬ behˬ heh ma lonˉ hk'e le a, oˇ ve keu kuiˬ g'a piˇ awˬ k'awꞈ peu cawˬ awˬ oˇ hk'e te ve ce k'o hk'e hpehˇ keu a k'o teˇ sha g'uˇ g'uˇ k'ai ve le ki le kehˉ leh mawˇ loꞈ e ve naˉ oˇ hk'e le. Chi pa taw sha hteˇ k'o chi ma ma pa laˇ leh cawˬ keu k'o teˇ sha g'uˇ g'uˇ k'ai ve le awˬ hkawˇ zuhˆ. Yaꞈ hk'aˇ mehˇchawˇma chi awˬ ceuˬ pawˆ pawˆ nyi nyi leh keu maˇ heˆ pehꞈ shaˍ nyiˇ nyiˇ pehꞈ cawˬ ve hpehˇ keu a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Oˇ sha hteˇ oˇ teˇ g'uiˬ hpu taˇ taˇ ve maˇ jaˇ, oˇ hk'e le teˇ te cawˇ mehˍ. Oˇ ve hpaˇ hk'e le oˇ teˇ g'uiˬ hk'e le teˇ te cawˇ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e maˇ k'oˆ, mehˇchawˇma teˇ g'aˇ shu aꞈ kehˉ kuiˬ maˇ jaˇ k'o, k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha haꞈ taˇ piˇ ve chi ngaˬ hui awˬ nyi ma awˬ hk'aw dawˇ cheˆ leh te tawˆ la ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ G'uiˬsha nyi ve, nawˬ hk'aˬ ma keu ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ nyi, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ nawˬ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, nawˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw G'uiˬsha hk'aˬ ma piˇ a le k'oˆ ve nawˬ dawˇ cheˆ leh nawˬ nyi ma awˬ hk'aw dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh te tawˆ la ve oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ve oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ve, oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi ma ma taˇ taˇ kaꞈ maˇ k'oˆ mehˍ le. Chi maˇ heˆ ceh keu kaꞈ taˇ maˇ k'oˆ mehˍ le. Mehˇchawˇma hk'e le nyiˇ pehꞈ ceh keu k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ leh nyiˇ pehꞈ ceh cawˬ ve law k'o nyiˇ pehꞈ ceh keu kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ hpu taˇ chiˇ aꞈ leh bon lawˬ htaˇ k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ a ciˉ yuˬ laˇ leh nawˬ htaꞈ taˇ laˇ ve k'o, ngaˬ hui hpu ehˉ shehˍ ehˉ yuˬ laˇ leh nawˬ htaꞈ taˇ ve k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ pon tuˉ hpu ehˉ shehˍ ehˉ yuˬ ehˉ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e awˬ leuˉ yuˬ laˇ leh keu ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o yawˇ keu a ve oˇ ve chi yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ oˇ hk'e ceh teuꞈ a ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui maˇ bon k'awꞈ lawˬ leh, ngaˬ hui hpu ehˉ shehˍ ehˉ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ g'aˇ a ciˉ yuˬ laˇ leh k'oˆ ve awˬ chaw, teˇ pawˆ k'o ngaˬ hui maˇ awˬ pon awˬ hk'e leh oˇ hk'e maˇ keu ve chi teuꞈ oˬ ve k'o, hk'e kaꞈ nawˬ a ciˉ ceh k'awꞈ k'oˆ laˇ, a, yaꞈ nyi ngaˬ keu a ve chi i jaˇ sheˍ law le. Hk'aˬ hk'e te awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ chi aꞈ kehˉ g'a keu tuˬ leh nyi ma maˇ sha, hk'e chi hiˉ tehꞈ tehꞈ sheˍ law k'o yaꞈ shu kaꞈ maˇ keu le tehꞈ k'oˆ leh, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e leh yawˇ ve keu a ve yawˇ ve awˬ g'aˇ oˇ hk'e ceh teuꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui bon lawˬ leh hpu taˇ chiˇ aꞈ htaˇ k'o kaꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh nawˬ htaꞈ yuˬ laˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh nawˬ htaꞈ taˇ laˇ ve chi, chi hk'e k'oˆ cawˇ ve le. Hpu ehˉ shehˍ ehˉ taˇ k'oˆ, shi kaꞈ maˇ cawˬ le. Hpu ehˉ kaꞈ maˇ cawˬ. A ciˉ ceh kaꞈ taˇ k'oˆ le. Hk'e k'o hk'e leh, dawˇ cheˆ leh nyi ma awˬ hk'aw dawˇ cheˆ leh taˇ ve oˇ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve le. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve g'a te ve htaꞈ pa taw leh te ve taˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ yaꞈ shu bon kuˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ k'ai peuˬ le. Maˇ te maˇ hpehꞈ leh, shu mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a gaˇ leh te ve awˬ ceuˬ kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ. Ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e yonˍ ve le. Ngaˬ hui yonˍ leh G'uiˬsha taˇ piˇ law k'o, G'uiˬsha chi ngaˬ hui awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ ve tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw taˇ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui taˇ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha a loˍ cawˬ ve, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, taˇ tuˬ chi G'uiˬsha taˇ tcuh gaˇ ve tehꞈ ngaˬ hui maˇ ve nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e te yonˍ leh dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh G'uiˬsha piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve taˇ tuˬ hpehꞈ ve. Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw ngaˬ hui ca nyi htaˇ, meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ la leh Eˇliˇshehˇ heh puiˉ hk'aw chi a naˆ k'aoˍ awˬ taˆ caˍ ve, iˉ kaˆ k'awꞈ fiˍ laˇ leh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, Oˬ, yaˇ miˇ ma geh mehˇchawˇma teˇ g'aˇ geh k'ai le, mehˇchawˇma oˇ ve nawˬ htaꞈ hu laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Eˇliˇyaꞈ le G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh Eˇliˇyaꞈ chi kaꞈ oˇ kaˬ lo k'ai leh mehˇchawˇma teˇ g'aˇ mawˬ leh suh g'awˆ chehˇ ve mawˬ ve, Ngaˬ caˇ tuˬ a ciˉ te caˍ laˇ-oˆ. Mehˇchawˇma oˇ ve htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Oˬ le, ngaˬ suh g'awˆ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, k'awꞈ e leh ngaˬ yaˇ ngaˬ huiˉ maˬ cawˬ ve caꞈ hk'a meuˇ oˇ ve teˇ poˬ te caˇ k'awꞈ hk'e leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai tuˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ, suh e tuˬ k'o kaꞈ maˇ cawˬ, k'ai k'ai tuˬ kaꞈ caˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve chi ceh tiˉ cawˬ ve tehꞈ, oˇ ve Eˇliˇyaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Eˇliˇyaꞈ oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Nawˬ k'awꞈ e leh nawˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve g'uˇ suhˉ te ve laˇ leh, ngaˬ caˍ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇma oˇ ve kaꞈ k'awꞈ e leh, ngaˬ chi ma tiˉ cawˬ ve pa taw ngaˬ chi ma ceh te caˇ leh ngaˬ suh tuˬ ve pa taw yaꞈ piˇ oˇ ve maˇ caˍ piˇ k'oˆ leh oˇ hk'e maˇ te. Cawˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ k'oˆ ve hk'e le te ve leh G'uiˬsha tcuh kaˍ paˍ caˍ piˇ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ oˇ ve htaꞈ ponˬ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ ve caˇ tuˬ oˇ ve maˇ peuˬ k'ai. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ hto laˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ suh yawˇ na yuˬ leh g'aꞈ te ve htaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha yawˇ awˬ bon naꞈ piˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo taˇ ve, yonˍ leh na yuˬ ve awˬ hk'aw lo taˇ ve, chi ve lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yoˬ. Chi ve lehˬ G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ leh na yuˬ ve awˬ hk'aw te ve taˇ ve chi ve htaꞈ G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve taˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e le le tehꞈ k'oˆ law k'o, dawˇ law ve awˬ hk'aw taˇ ve, dawˇ law ve awˬ hk'aw taˇ ve, taˇ keu a k'o yaꞈ piˇ hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ k'oˆ leh taˇ keu baˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui taˇ ve teˇ htaˇ dawˇ law ve cawˬ ve, ngaˬ hui taˇ ve chi awˬ hk'e leh oˇ yaꞈ nyi haˍ jaˇ g'awˇ jaˇ ve chaw cawˬ ve, yaꞈ nyi g'a tuꞈ hkanˍ jaˇ chehˇ ve chaw cawˬ ve, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ ve cawˬ maˇ jaˇ sheˍ. G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ te tuˬ ve cawˬ maˇ jaˇ sheˍ, g'a yehˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ sheˍ tehꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e dawˇ law leh ngaˬ keu piˇ ve, ngaˬ taˇ piˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw te k'ai tuˬ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ caˍ piˇ tuˬ, maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha hpanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ caˍ piˇ tuˬ, maˇ heˆ kaꞈ mehˇchawˇma yaˇ cawˬ shi a ga piˇ tuˬ tehꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e te dawˇ law leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw taˇ ve awˬ ceuˬ chi ve G'uiˬsha dawˇ law ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve ce. Leh ngaˬ hui taˇ k'o G'uiˬsha awˬ bon naꞈ tuˬ, ngaˬ hui taˇ k'o G'uiˬsha k'awꞈ te maˇ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law leh taˇ ve, chi hk'e te ve law k'o hk'e leh, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve taˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Teˇ pawˆ htaˇ, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ awˬ yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve ce haꞈ jaˇ ve le. Haꞈ jaˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, paw sha ve chaw maˇ heˆ ve naˉ. Chi pa taw teˇ nyi hk'e htaˇ bon yehˬ k'ai leh bon ca lawˬ e tuˬ te leh bon yehˬ k'ai ve awˬ hk'e leh, oˇ ve Sunday school henˇ kuiˬ awˬ bawehˇ e oˇ ve hk'aw loꞈ e tuˬ ve, maˇ g'a loꞈ e ce k'oˆ ve awˬ bawehˇ maˇ uiˍ leh, hk'e k'o, haꞈ jaˇ hpehꞈ pa taw awˬ peꞈ kaꞈ nuˬ ve le, kaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ g'a hehˉ veuꞈ k'aˇ kaꞈ maˇ daꞈ k'o, hk'e te leh, bon yehˬ oˇ ve awˬ hk'aw saˍ laꞈ oˇ ve tawˆ la leh aˉ k'aꞈ tawˆ e teˇ htaˇ, yaˇ miˇ ehˉ oˇ ve oˇ Sunday school henˇ kuiˬ bawehˇ g'uˇ suhˍ huˉ a leh hawˬ chehˇ ve g'a mawˬ ve ce saˍ laꞈ oˇ ve le. Hk'e te yaˇ na piˇ ve, yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ aˬ htoꞈ ma te hawˬ ve le. Ngaˬ oˇ awˬ hk'aw Sunday school henˇ kuiˬ bawehˇ awˬ hk'aw ngaˬ kaꞈ oˇ kaˬ lo loꞈ e leh henˇ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ hk'e leh maˇ kaꞈ maˇ daꞈ kehˬ le. Ngaˬ awˬ hk'e leh chaꞈ kaꞈ chaꞈ chiˇ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bawehˇ chi kaꞈ maˇ uiˍ ve pa taw leh ngaˬ maˇ g'a loꞈ e. Chi pa taw leh nyi ma luˬ leh hawˬ ve tehꞈ k'oˆ leh, yaˇ miˇ ehˉ oˇ ve saˍ laꞈ oˇ hk'e k'oˆ piˇ ce. Saˍ laꞈ chi yaˇ miˇ ehˉ oˇ ve laꞈ sheh sheh ve leh haˉ laꞈ haˉ laꞈ k'oˆ leh oˇ bawehˇ hk'aw loꞈ e leh, nawˬ chaw pawˆ paˇ ciˇ jiˆ mui a mehˍ k'oˆ leh, yaˇ miˇ ehˉ oˇ ve oˇ kaˬ lo, oˇ ve Sunday school henˇ kuiˬ bawehˇ awˬ hk'aw shiˍ mui piˇ ve ce. Hk'e te yaˇ miˇ ehˉ oˇ ve oˇ kaˬ lo g'a mui leh, liꞈ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha g'a chiˇ mvuh ve nyi hk'aˇ suh jaˇ ha lehˬ jaˇ. Hk'e te leh k'oꞈ e leh, oˇ ve teˇ haˉ ma yaˇ miˇ ehˉ oˇ ve zuhꞈ maˇ g'a ce k'oˆ ve, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw dawˇ ve le. Ngaˬ hk'e le ve G'uiˬsha geh awˬ bon lawˬ e gaˇ ve, ngaˬ hk'e le ve Sunday school henˇ kuiˬ awˬ ti a loꞈ e gaˇ ve, yaˇ ehˉ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ cawˬ ve awˬ bawehˇ chaw maˇ uiˍ ve pa taw leh, maˇ g'a loꞈ e ve chaw cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh loꞈ e gaˇ jaˇ kaꞈ maˇ g'a loꞈ e ve chaw chi hk'e cawˬ ve pa taw leh, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw dawˇ ve, hpaw taˇ taˇ piˇ a, yaˇ miˇ ehˉ chi chi hk'e dawˇ ve ce haˍ ve le. Yehˬ ngaˬ chehˇ ve naˉ yawˇ ve yoˬ ma. Hk'e te leh, oˇ hk'e dawˇ leh, yawˇ kaꞈ hpaw taˇ taˇ tuˬ dawˇ chehˇ ve, dawˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ maw maw ve hk'aw yaˇ miˇ ehˉ chi naˬ leh suh ve ce k'o, suh leh awˬ e chi awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, saˍ laꞈ-oˬ, bon lawˬ leh ngaˬ yaˇ miˇ chi htaꞈ k'awˇ k'oˍ hk'aw ciˉ shiˍ kuiˬ a laˇ, ciˉ yuˬ kuiˬ a laˇ tehꞈ, oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve ce. Te saˍ laꞈ chi kaꞈ k'ai leh bon lawˬ leh yaˇ miˇ ehˉ oˇ ve k'awˇ k'oˍ hk'aw chiˇ kuiˬ piˇ. K'awˇ k'oˍ hk'aw chiˇ kuiˬ a teˇ hkui, yaˇ miˇ ehˉ oˇ ve awˬ to aꞈ, guˇ piˇ ehˉ chi hiˉ teˇ maˬ ci la ve ce k'o, guˇ piˇ ehˉ chi hiˉ teˇ maˬ ci la ve oˇ ve htaꞈ g'awˆ leh hpeuꞈ a nyi ve chi awˬ hk'e leh, guˇ piˇ ehˉ oˇ ve hk'aw hpu 75 sheˍ ceh cawˬ law ce. Aˍmeˍriˆkaꞈ hpu leh 75 sheˍ ceh naˉ, ngaˬ hui ma Htaiˇ mvuhˇmiˬ ca k'oˆ law k'o teˇ baꞈ kaꞈ maˇ gaˬ ve le, 75 sha taˇ hk'e ceh ve. Oˇ hk'e ceh keu a leh, liꞈ k'oˆ ehˉ kaꞈ teˇ maˬ teˇ peˆ ehˉ bvuhꞈ keu a law ce. Liꞈ k'oˆ ehˉ teˇ peˆ ehˉ bvuhꞈ keu ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ ve hpu chi awˬ hk'e leh, Sunday school bawehˇ Sunday school yehˬ chu hu te tuˬ awˬ pon taˇ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, oˇ hk'e te bvuhꞈ ve law ce k'o, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw heuˆ gaˇ jaˇ ve le, hpehꞈ gaˇ jaˇ ve naˉ dawˇ law ve. Chi pa taw leh, oˇ ve htaꞈ mawˬ a ve teˇ htaˇ teˇ g'aˇ le le ve nyi ma kaꞈ heuˆ ve ce. Yaꞈ nyi yaˇ miˇ ehˉ chi hk'e ceh ceh haˍ leh, maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ chi taw taw hpehꞈ chehˇ kaꞈ, Sunday school henˇ kuiˬ bawehˇ shu chi ma ma g'a henˇ tuˬ ve awˬ pon chi hk'e ceh ceh dawˇ law leh, nyi ma yeˬ leh chi hk'e ceh ceh te ve law tehꞈ, chi hk'e le ve awˬ lawn kaˇ leh shiˍ laˇ ve teˇ htaˇ, teˇ hk'e tiˉ awˬ lawn oˇ ve g'awˬ maˇ g'awˬ bvuhˬ tawˆ e leh awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ law k'o, bon yehˬ te tuˬ awˬ pon k'oˆ leh awˬ hk'e leh, teˇ g'aˇ miˬguiˬ ca na hawˇ la ve ce. Awˬ hiˉ dawˬ laˬ hawˇ a k'oˆ ve le miˬguiˬ awˬ ti naˉ. Yaꞈ hk'aˇ saˍ laꞈ oˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ hpu chi ma ma maˇ cawˬ. Nawˬ miˬguiˬ chi ma ma hawˇ laˇ ve vuiˬ tuˬ maˇ cawˬ. Hk'e law k'o hk'e leh yaꞈ piˇ nawˬ chi ma ma maˇ piˇ laˇ kaꞈ awˬ hiˉ dawˬ laˬ hpfuhˇ hpfuhˇ ve miˬguiˬ chi kaꞈ, yaꞈ shi htaˇ yaˇ miˇ ehˉ hpu oˇ ve g'a ve oˇ ve 75 sheˍ ceh ngaˬ hui miˬguiˬ chi hui hui hawˇ laˇ k'oˆ leh, 75 sheˍ 75 sha taˇ ceh ve miˬguiˬ teˇ peˆ lonˉ hawˇ piˇ leh, miˬguiˬ oˇ ve htaꞈ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ te leh laiˉ kaꞈ laiˉ g'aˇ hpu taˇ g'aˇ hteꞈ taˇ la ve le. Yaˇ miˇ ehˉ oˇ ve te ve awˬ ceuˬ yawˇ nyi ma heuˆ ve pa taw yawˇ hui nyi ma heuˆ leh g'aˇ hteꞈ taˇ la awˬ lawn g'aˇ hteꞈ tawˆ la leh g'aˇ hteꞈ taˇ leh, yaˇ ehˉ Sunday school bawehˇ 300 g'aˇ hpaˆ mui leh henˇ g'a tuˬ ve bawehˇ yehˬ lonˉ te g'a ve ce. Bon yehˬ lonˉ kaꞈ te g'a ve le. 75 sheˍ ceh taˇ ve yaˇ miˇ ehˉ nyi ma awˬ hk'aw dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh, nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ law leh, yaˇ ehˉ liꞈ henˇ kuiˬ bawehˇ chi ma ma henˇ g'a hpehꞈ ve shu kaꞈ henˇ gaˇ ve hk'e le henˇ g'a hpehꞈ tuˬ chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon dawˇ law leh te g'a ve hpu taˇ ehˉ oˇ ve htaꞈ mawˬ htaˇ awˬ leh meuˇ 300 hpaˆ ve le. Awˬ ti lonˉ teˇ maˬ g'a leh bon yehˬ lonˉ te leh awˬ hk'e leh Sunday school henˇ kuiˬ lonˉ te g'a ve ce. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui taˇ ve teˇ htaˇ dawˇ law leh ngaˬ hui taˇ ve chi hpehꞈ la tuˬ, ngaˬ hui taˇ ve chi uiˍ la tuˬ, ngaˬ hui taˇ ve chi maˇ la tuˬ, ngaˬ hui taˇ ve chi G'uiˬsha ve kanˉ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ hpehꞈ e tuˬ, ngaˬ hui dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh nyi ma awˬ hk'aw dawˇ law ve awˬ ceuˬ chi hk'e cawˬ leh taˇ ve chi htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve ce. Piˇ ve awˬ chi awˬ hk'e leh nyi ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve le. Piˇ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw hk'e leh haˍ g'awˇ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma hk'aw haˍ g'awˇ ve k'oˆ ve chaw nawˬ hpfuhˇ hk'aˬ maˇ cawˬ kaꞈ keu maˇ g'a ve. Nyi ma awˬ hk'aw haˍ g'awˇ ve maˇ cawˬ ve chi hpfuhˇ maˇ cawˬ kaꞈ hk'aˬ hk'e maˇ cawˬ kaꞈ piˇ g'a ve G'uiˬsha chi hk'e le ve le. Hk'e law k'o nyi ma awˬ hk'aw dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh awˬ hk'e leh taˇ ve, nyi ma awˬ hk'aw dawˇ law leh taˇ ve chi ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve taˇ ve chi hk'aˬ hk'e le ve htaꞈ taˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh taˇ ve. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh taˇ ve. Chaw Roˉmaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to chiˇ aꞈ chiˇ taˇ piˇ k'oˆ ve. Htaꞈ ma te leh awˬ to chiˇ aꞈ chiˇ taˇ piˇ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ nyi mawˬ laˇ k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma cawˬ ve ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ le le chaw ngaˬ huiˉ ma ve mawˇ maˇ heˆ law k'oˆ ve. G'uiˬsha ve mawˇ tiˉ tiˉ, G'uiˬsha ceh tiˉ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui shiˍ leh ngaˬ hui na g'a laˇ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ g'a ve. Te k'o G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh taˇ ve chi hk'e le ve htaꞈ G'uiˬsha ha lehˬ ve, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ tiˉ le. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ hk'aw ceh ngaˬ hui chehˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ hk'aw ceh ngaˬ hui g'a chehˇ ve tehꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh dawˇ g'a ve awˬ hk'aw G'uiˬsha taˇ ve chi G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve chaw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. Hpu shi g'aꞈ ca ve taˇ ca maˇ k'oˆ mehˍ le. Miˬguiˬ g'aꞈ ca ve taˇ ca maˇ k'oˆ mehˍ. Ca leh awˬ leuˉ poˬ jaˇ ve. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ feh chaˇ hpawˇ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve kaˇ laˇ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Paw sha jaˇ le chi ma, cheuˬ jaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ shehˍ ma kaꞈ daꞈ ve pa taw, paw sha jaˇ hpehꞈ sha jaˇ kaˇ k'oˆ ve kaꞈ peu awˬ chi awˬ chi laˬ cawˬ ve, caꞈ poˍ kaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ ve, hk'aˬ hk'e gaˇ kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ caꞈ poˍ ciˇ toˇ tuˬ ve hk'a dehꞈ cawˬ ve, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ k'oˆ ve kaꞈ peu awˬ shehˉ awˬ shehˉ ve kaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ veuꞈ teh ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ le hpehꞈ leh, hk'aˇ teˇ saˍ hk'aˇ teˇ shiˍ gaˬ la leh awˬ naˆ tsuhˇ yehˬ lo g'a zuhꞈ ve. Oˇ htaˇ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yawˇ hpu chi ma ma cawˬ kaꞈ yawˇ htaꞈ teꞈ chiˉ te laˇ maˇ g'a awˬ lawn ceˇ. Yawˇ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ chi ma ma daꞈ ve aˉ hk'aw veuꞈ teh ve awˬ hpfuhˇ chi taw taw hk'aˆ ve awˬ shehˉ awˬ shehˉ ve veuꞈ teh ve kaꞈ yawˇ veuꞈ maˇ g'a awˬ lawn. Yawˇ g'a veuꞈ chehˇ ve chi awˬ hk'aw naˆ tsuhˇ yehˬ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ paˇ neˆ lehˬ ve ceh g'a veuꞈ chehˇ ve. Yawˇ kaˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve chi taw taw ve veuꞈ teh kaꞈ, kaˇ yawˇ maˇ g'a tcuhˇ law ceˇ. Oˇ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ mui tuˬ ve a mui leh chaw teˇ g'aˇ ceh caꞈ toˇ laˇ chehˇ ve ceh yawˇ g'a mui chehˇ ve. Yawˇ hpu chi ma ma cawˬ leh aˬ htoꞈ ma caˇ gaˇ kaꞈ g'a caˇ ve kaꞈ awˬ leh meuˇ yawˇ veuꞈ caˇ tuˬ ve veuꞈ leh yawˇ awˬ to caˇ keu maˇ g'a-oˬ. Naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ shu piˇ laˇ ve naˆ tsuhˇ g'uiˬ ehˉ ceh g'a dawˬ leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve. Caꞈ poˍ awˬ hpfuhˇ chi taw taw hk'aˆ leh, ciˇ toˇ tuˬ ve veuꞈ kaꞈ chaw oˇ yawˇ k'ai maˇ puiˉ-oˬ. Chi pa taw leh awˬ leh meuˇ yawˇ suh ve teˇ htaˇ yawˇ cawˬ aˉ ve mawˇ jeˬ oˇ ve htaꞈ yawˇ teꞈ chehˇ kaꞈ yawˇ awˬ pon te maˇ g'a. Yawˇ awˬ pon teꞈ chehˇ kaꞈ hpehꞈ maˇ g'a ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e le awˬ bon naꞈ laˇ ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw chehˇ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh ngaˬ hui k'awꞈ tanˇ hk'awꞈ piˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve chi htaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'a ngaˬ huiˉ ma cheuˬ leh ca g'a ve dawˇ leh, ngaˬ huiˉ ma nyi ma uiˍ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve law k'o, awˬ leh meuˇ awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, hk'aˬ hk'e te kaꞈ te maˇ hpehꞈ-oˬ le. Kehˬ awˬ yanˇ cawˬ sheˍ k'o, ngaˬ awˬ yanˇ g'a sheˍ k'o, chi hk'e awˬ laˬ ve le. Chi pa taw leh yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui cawˬ ve teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui miˬguiˬ chi hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ to hk'aˬ htaˇ kaꞈ shiˍ leh dawˇ nawˇ loˆ cawˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve mawˇ jeˬ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ ceh hpehꞈ ve, mawˇ jeˬ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ ceh hpehꞈ ve, ngaˬ hui awˬ shehˍ hpaˇ maˇ hpehꞈ mehˍ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve mawˇ chi nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ shehˍ hpaˇ maˇ hpehꞈ mehˍ. G'uiˬsha awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ huiˉ ma ve awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ huiˉ ma ve awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha loˍ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ huiˉ ma na g'a leh G'uiˬsha k'awꞈ tanˇ piˇ tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tanˇ tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ gaˇ ve pa taw G'uiˬsha tanˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ aꞈ chiˇ taˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ 12 awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ hui awˬ to G'uiˬsha chiˇ aꞈ chiˇ taˇ peuˬ awˬ lawn k'o, ngaˬ hui cawˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve mawˇ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui k'awꞈ taˇ ve chi maˇ haꞈ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to chi G'uiˬsha chiˇ aꞈ chiˇ taˇ piˇ-oˬ laˇ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha chiˇ aꞈ chiˇ taˇ piˇ-oˬ lawn k'o, ngaˬ huiˉ ma cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve mawˇ yoˬ. G'uiˬsha k'awꞈ taˇ cawˇ ve hk'e le, G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ taˇ cawˇ ve hk'e le, ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh taˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui taˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh leh taˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ ve chi awˬ hk'e leh yonˍ ve awˬ hk'aw taˇ ve, dawˇ law ve awˬ hk'aw taˇ ve le, leh G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh taˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ nyi nyi kaꞈ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ leh taˇ ve loˍ ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha chi a hk'e le ngaˬ hui htaꞈ taˇ taˇ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ laˇ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e leh G'uiˬsha chi lawˇ hpaˆ uiˍ ve heuˆ gaˇ ve dawˇ ve hk'e maˇ heˆ. Nawˬ kawˍ piˇ ve pfuhˇ k'oˍ piˇ k'oˍ oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ hk'aw lo k'awꞈ yuˬ leh piˇ pfuhˇ k'oˍ piˇ k'oˍ ve hiˆ keu htiˍ keu leh cuˇ ehˍ biˇ sheˆ htaˇ hk'a gaˬ nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma taˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw taˆ k'oˆ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon leuˉ leh k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve pa taw, G'uiˬsha te gaˇ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh leh awˬ to chiˇ aꞈ chiˇ taˇ piˇ. Nawˬ jeˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'aˇ suh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw tanˇ keunˍ tanˇ cawˇ ve hk'e ngaˬ hui k'awꞈ tanˇ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Ha pehˇ shiˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca g'aꞈ te chehˇ kaꞈ, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ gaˇ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ mawˬ laˇ peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, ngaˬ hui awˬ to chiˇ aꞈ chiˇ taˇ nawˬ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw dawˇ law ve awˬ hk'aw tanˇ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ cawˇ ve tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ ha k'aˉ leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve awˬ vuiˬ awˬ pfuhˇ ma hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ-oˆ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ htaꞈ taˇ gaˇ nawˬ ve kanˉ awˬ pon te gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha dawˇ maˇ tawˆ dawˇ maˇ pawˍ dawˇ maˇ hk'aw leh te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yawˇ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw gu teh taˍ ve htaꞈ nawˬ hpeuꞈ maw piˇ leh, dawˇ law kuiˬ awˬ suhˉ htaꞈ yawˇ mawˬ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ taˇ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo keunˍ daꞈ ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hk'a lawehꞈ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le te leh hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.